Whoa. Hello. We're here. We've made it. I'm late. This thing just started. It might all be in Japanese. It's the Fan Fest, Final Fantasy 14 Fan Fest, live from Tokyo. Live from the Tokyo Dome, dude. It's weird to see it again after just watching Wrestle Kingdom. It almost looks like the same exact setup. Like the video screens. I don't think they're the same, but they look very similar. I don't know. What are we in for with this thing? Besides this sweet trailer, this is probably the complete one, right? Come now. There's no cause for panic. Shh. Stidian's talking. This one might make for a worthy opponent. Whoa. Whoa, look at that meat. They're gonna show the second job? Will it be in the trailer? It's gotta be. They always show both. Right? That's the best party member right there. I always say, duh. Whoa. Heavens. Should I turn it up? I'm gonna turn it up a little bit. Might you have a moment to speak further? I don't think they talked in the first trailer, did they? Man, I don't remember. Whoa. Whoa. My mic went out. Was it out the whole time? I don't even know. Whoa, Kryle! She's just a new class. Oh. Whoa. It's like a painter. Whoa. Whoa. There. Look, my friends. Behold the scene of our next great adventure. You and your adventures. I trust you have not forgotten the true purpose of our voyage? Money. Last Whoa. you called a new world. Whoa. Home. Put out. Man. Female Hrothgars look way more cat-like. That one does, at least. I guess they're all big cats, but that one's the most cat.
cat I've ever seen. I don't know about that song. I wasn't sure about the. Is there firmer date? No. Dude, that's the New Japan setup. That's gotta be, dude. It looks almost exactly the same. The long ass ramp. I gotta go back and watch it now, dude. Dang. Cool jersey. Damn, he's hustling, dude. That looks like the Wrestle Kingdom setup. I think it is, dude. Those are the same screens. Woo! 配信の皆さんもおはようございます。皆さんようこそお越しくださいました。ファイナルファンタジー14プロデューサー兼ディレクターの吉田です。よろしくお願いします。 He looks different. Is it the hair? もうサイリウム The の thick glasses, す maybe? ごくてちょっと動揺しております。ありがとうございます。Hi guys, thank you for coming today. My name is Naoki Oh, it's in Yoshida, English producer and too. director of Final Fantasy 14. Woo! さあ、新生 It's 2 hours. They got the 14 timer on the screen. グローバルファンフェスツア Look ー at の that. 鳥となる日本のファンフェスティバルいよいよ開幕です。 Should we look at Twitch chat? ただですね、新年 Oh, 1 God. 月1日、能登半島の方で非常に大きな He's 地 just 震があって translating himself. 被災された皆様に、心よりお見舞い申し上げます。非常に困難な状況から、1年ね幕開けとなった日本なんですが、僕らやっぱりゲーム開発者にとって、特にファイナルファンタジー14にとっては、被災された光の戦士の皆さんがですね日常を取り戻した時に、お帰りなさいと、楽しい世界がしっかり、作られて維持されていくことが我々の一番やらなければいけない仕事かなと思っておりますので、全力でそれを取り組んでいこうと思います。 Woo! I don't know what he said. I heard Ichiban once. X でもちょっと拝見したんですけど、 Okay, he only translated the intro. この会場に来る予定だったのがいらっしゃい That's all we get. 光の選手の方のコメントも拝見しました。ただそこに書かれてたのは、 That's kind of what I was expecting. せっかくの機会なので自分が行けなかった分まで、皆さんに楽しんでほしいというふうにコメントを But you know, when they show the 拝見しましたの slides, で、この会場に、It'll be great. 皆さん、そして配信ご覧の皆さん、僕らも含めてですが、とにかく楽しく目いっぱいやって、皆さんに力を届けられればなと思ってますので、どうぞ楽しんでいきましょう。 woo! さあ、じゃあ、 Yeah! コメントもですね、今日ちゃんと返しをもらっているので、こちらにニコニコ動画がございます。ありがとうございます。楽しむのが仕事だって、イエーイ吉田見てるって、これ必ずありますね。あります、見てますよ、見てます見てます。はい、こちらは、YouTube と、Twitch です。新ヘアスタイルってそれか、それ吉田の新ヘアスタイルなだけだ。よろしくお願いします。ファイナルファンタジー14新生10周年ということもありますし、世界中の光の戦士の皆さんのおかげ、それに支えられてですね、まさかのこの東京ドームでの、開催となりました。そのお礼の意味も込めてですね、すいません、世界中の、光の戦士の皆さん、基調講演、7.0 の情報を楽しみにしていると思いますので、ここだけはすいません、英語同時通訳、通訳対応でやらせていただければと思います。全世界で盛り上がっていきたいと思いますので、日本のプレイヤーの皆さんもご理解いただけると大変助かります。 Woo! さあ
というわけで基調講演うの通訳パートナーはリード英語翻訳者のケイトさんです。さあケイトさん入ってきてください。Woo! どうぞよろしくお願いします。 Oh, she's a translator. And hello to everyone on stream. I am Kate, the lead English translator, and I am once again here to tell you what Yoshi-P says. Woo! さすが英語お上手。 Sorry. I am very good at English. Thank you. ありがとうございます。ロンドンのファンフェスの時にはケイトさんねちょっといろいろ作業がね忙しくて工事にバトンタッチだったんですけどどうですか 7.0 の翻訳作業順調ですか？順調です。お即答で順調。I was unable to attend the London Fan Fest because I was very busy working on 7.0, so Koji thankfully took over. But it is going well, our development progress, and I am making sure to fuel my motivation with a lot of tacos. So, tacos を食べることでモチベーションをバフしながら頑張ってます。 Dang. Tacos sound pretty good. ね上がるんだね。 I had taquitos yesterday. Also pretty good. Sour cream. Ooh. It's a little bit of hot sauce too, maybe. Sometimes, you know. さてさて改めまして、ファンフェスティバル in 東京ドーム夢のようなファンフェスワクワクをお届けする2日間、その幕開けは僕の基調講演からスタートします、その内容はもちろんこちらになります。So once again, welcome to FanFest in Tokyo. This is a dreamlike FanFest being held in Tokyo Dome. And we want to kick it off with my keynote, the subject of which is, of course, 拡張パッケージ黄金のレガシーの最新情報をお届けしてまいります。 the newest information on our expansion Dawn Trail. そして気になる Man, what if Okada comes out? Oh, that'd be so sick. New Japan crossover? Why not, dude? Why not? Near's in it. Who cares? You know. Fall Guys? So given that this is the third FanFest, you're probably expecting us to announce the release date of Dawn Trail. Unfortunately, though we do have an internal date that we are targeting, we are adjusting the schedule, making sure it's fine-tuned as much as it possibly can be before announcing, so we will not be sharing that today. な Dang. んで慎重かというとですね、皆さんよくご存知かと思いますが、今日月のフィナーレでですね、私ゲーム業界人として人生初めての延期を、させていただくということをしてしまいましたので、ちょっと今回はまあたとえ数週間だろうが、そういったことがないようにギリギリまで、しっかりした日程調整するためにあとほんの少しお時間いただければと思います。 If you're wondering why, well, it's because, as you know, for Endwalker, for the very first time in my career, we had to delay the release. We don't want that to happen again, even if it's just a few weeks. So we are taking great care to make sure that our schedule is on track before announcing, but we will get you that info as soon as we can. もうコメントでですね、 Dang. 10月か夏じゃないよなっていうコメント溢れてるんですけど、大丈夫です。夏って言ったら夏です。 People are saying, you mean October then? It's not going to be summer? It's going to be October, isn't it? No, no, it will be summer. ちょっとファイナルファンタジー16だってサマーって言って6月に出てるんですよ。 We said in 16 we were going to release it in summer, and it came out in June. スクエニ時間じゃなく、14時間の夏でちゃんと出すようにします。 We will not be releasing on Square Enix time. We will be releasing on 14 time, which means properly in summer. はい、できるだけですね、早く発売日の情報をお出しでき So, る like ように、 August? 頑張りますので、ちょっと別の次の機会で、させていただきます。 August? すいません、 Dude. よろしくお願いします。 July. So we will work very hard to get you that info as soon as possible, and we'll have it for you next time. So thank you for your patience. さあでは本格的に No, I'm impatient. Tell me now. No, it's してい fine. こうと思いますが、もちろん皆さんが It's the summer, dude. It's gonna hit the summer. It's good enough. Of course, let's talk about the content of the thing you're most looking forward to. Jobs! Everyone loves having a job, right? ジョブの追加ですよね。 A How new about a new job. one? How about a new one? どんなジョブでした？
Did How you about figure it? out what job it is? A painter, pictomancer, whatever. リルムって言われたジョブ名じゃない That's not even a job name. さあ僕があれこれ説明 What'd he する say? 前にですね動画で一番最初その動きをご覧いただこうと思います But before you hear from me, let's see it on video. Yes! どうぞ Woo! I hate that hat. Hate it. Ugh. It's okay. My guy doesn't wear hats. He has an eye patch the whole time. Whoa. Splatoon? What does that one do? Ooh. Pictomancer. Thank you. 黄金のレガシー It looks fine. It's not as cool as Reaper or anything, but God, that hat, dude. The second job of Dawn Trail will be ranged magical DPS wielding a brush, the Pictomancer. さあ皆さん予想の方は当たっていたでしょうか Did you guess correctly? ラスベガスのねファンフェスでちょっとね謎の僕 T シャツ着てましたが Yeah, at Las Vegas Fan Fest, I wore a very mysterious T-shirt. まあうまいことなんか2つのジョブのヒントっぽくなったのかなっていう気がします I feel like it was a good hint for both jobs. はいピクトマンサーはですね FF6 に唯一登場したジョブになってます Pictomancer was the only job to debut in Final Fantasy VI. ファイナルファンタジー6では筆を使い敵のこうイラストを描いてね描いたその敵の技を使うというジョブでした In FF6, Pictomancer used their brush to draw their enemies and therefore use their techniques. ファイナルファンタジー14ではその描くという部分を発展させピクトマンサーがさまざまなモンスターだけじゃなくて絵を描いてそれを魔法として攻撃や補助などの効果を発動させていくという見た目にも非常にユニークなジョブになってます FF14's Pictomancer has a bit broader of painting skill. They can paint not only monsters, but landscapes and other things, not just the enemies that they are currently facing. And they also have a very unique appearance. 暁のメンバーであるクルルが今回ピクトマンサーにジョブチェンジすることになりました And the Scion Kryl has become Pictomancer. ね、クルルずっとちょっと戦えなくてね、Woo. 留守 Okay. 番が続いていたんで、きっと頑張ってくれたんだと思います。Because Kryl could never fight before, right? She was always sort of stuck watching things at home. I think she probably tried really hard to take on this new role. 吉田はピクトマンサーのコスプレをしないのかっていうふうに Kryl looks cooler, though. 来ておりますが、さすがにこのジョブ、50歳のおじさんが、コスプレするのは厳しいものがあると。I'm seeing people saying, why isn't Yoshi-P cosplaying the Pictomancer? But honestly, I think it would be a little bit difficult for me as a 50-year-old man to portray the image of this job. その一部からっていうのをちょっとやめてもらっていいですか People are like shocked. スタッフ真に受けるんで。Just kidding. というわけで今回はですね僕の代わりにですね素敵なモデルさんに、新ジョブ衣装を着ていただいてます。But in my place, we do have a wonderful model who will be showing off this job gear. ご登場いただきましょう。どうぞ。 Let's call her out. いやさすがでしょ
Wow, impressive. 可愛いの I'm 声 still not a ありがとうござい fan ま of it. すどうですかって She looks great in it. 無 Woo! 理でしょ See, this wouldn't be a good look on me. He could have pulled it off. I mean, what's the male attire gonna look like? Probably the same thing. 一斉に大丈夫似合うよみたいなのやめてもらっていいですか Everyone keeps saying, no, it'd be fine, it'll look great, please stop. こちら新ジョブピクトマンサーのジョブ専用装備をまといイメージキャラクターとして登場していただきました So our model here is wearing the job outfit for Pictomancer. 着心地はいかがですか How does it feel? 良い Good. なんか俺の装備もクオリティ高かったけど確かにすごいな My gear was also of high quality, but man, this is impressive. ではピクトマンサーのね、紹介が終わるまでちょっとステージ上に一緒にいただきましょう I like the If you weapon could stay up and here the while we palette. finish introducing Pictomancer, that'd be great. It's a cool で weapon はピクトマンサー idea. の特徴を見ていこうと思います So let's look at the details of this job. まずロールに関しては先ほどお伝えした通り遠隔魔法 DPS で装備枠はキャスター枠になってます So this will be ranged magical DPS using the gear of casting. Woo! え Got plenty of そ that. して筆という専用の、武器を使います Just one? And they have a special weapon that is their brush. No offhand? コメント配信そろそろそのコスプレした吉田の腹が見たかったとかそういうのはいいんで集中して聞いてもらっていいですか I see you all on the stream saying you wanted to see my midriff. Please stop and pay attention now. こちら対応クラスはございません最初からジョブの状態で戦えます So there is no requisite class for this job. You can just start from the job itself. そしてスタートの初期レベルは80からとなっ Okay. ております 80? Starting level will be 80. Who's that? ジ Shadowbringers? ョブクエストの開始位置はグリダニアとなっております Ooh, And the job Gridania. quest will be beginning in The best Gridania. zone 黄 ever. 金のレガシースタートの際には条件を満たしていればすぐにでも使用可能となっています So long as you've completed the requirements, you will be able to pick up this job right as soon as you get into Dawn Trail. そうなんかグリダニアでジョブクエスト開始するの久しぶりなんです Once you log in, just pick up It's been a that long job. time since we had a job quest start in Gridania. はい結構特徴的なジョブクエストになっておりますのでジョブクエスト自体も、お楽しみください The job quests themselves are also very unique, so I hope you'll look forward to that. では続いてバトルのイメージに Look forward to it. Now let's talk about what they're like in combat. まず先ほどお伝えした通り筆に魔力を込めて描いたイメージそれを力にして戦うのがピクトマンサーです As we mentioned, the Pictomancer concentrates aether in their brush to release their power by drawing pictures. 絵画魔法というジャンルの魔法を使います It is the magic of an artist. Ah, yes. さらにですね Magical 16 artists. のピクトマンサーはね相手のモンスター自体の絵を描くっていうジョブだったんですが The Pictomancer in 6 was drawing just their enemies. ファイナルファンタジー14では相対する敵に関わりなくさまざまな生物や武器さらには風景を描いて効果を発揮させます But regardless of what enemy they're facing, FF14's Pictomancer can draw creatures, weapons, and even landscapes. 結構あれですね VFX、エフェクトと呼ばれるものもピクトマンサー専用のタッチでちょっとね、ドローイングされたような形でかなりね試行錯誤を繰り返して作っています We have quite a few original visual effects for Pictomancer to really make it look like they are drawing. 絵を描くためには詠唱時間がありますがもちろんそれを補う Instant cast? 無詠唱魔法とか、アビリティも存在しています、Of course, in order to create a work of art, it's going to take some time, but to go along with that, you will also have instant cast spells and abilities.
ピクトマンサーは自身 So like が Red 攻 Mage? 撃するだけでなくパーティーを強化するような魔法も一部持っています。And the Pictomancer does not simply attack, they also have magic that can buff their party. Oh. サポートジョブというわけで Like はないので、 more than そうい one? ったところ結構気にされる方いると思うんですが、サポートジョブというわけではないですが、黒魔導士のような攻撃特化ではないということだけお伝えしておきます。We wouldn't say it's a full support job if that's what you're thinking, but it is not quite so attack focused as something like Black Mage. ちなみに普段 Okay. 遠隔魔法 DPS キャスターやってるよっていう方どれぐらいいますか？ Who's playing ranged magical DPS right now? 結構いますね。 Woo! Quite a few. ピクト I マ got ン them サー all, は man. ちなみに They're all maxed. 蘇生魔法は持っており I ま started せ with ん。 Red Mage. Well, first I started with Dragoon, but I mained Red Mage for like ever. さあではちょっと頭の中イメージできたかなと思いますので、先ほどの動画もう一度ご覧いただこうかと思います。 So I think you have a good idea now in your mind of what Pictomancer might be like. So with that, let's take another look at the video. Woo! Same video. Same video. I still hate that hat. Good God. It's got fire, lightning, earth, some sort of landscape, ice. Did that damage twice? Is that water and ice? Some super powerful Moogle attack. They didn't show its LB. Unless I think that Moogle was the LB. I hope not. She's gonna do it in the ありが arena. とうございます。 Gonna use a bunch of pyro left over from Wrestle Kingdom. It's gonna be awesome. Thank you. How was it? 配信の Or Yoshi-P's gonna get slimed 先にいる or 選 something. 手の方がですね Ink paint, I don't 質問 know. をいただいておりました。 What's her 映画の僕 LB? でもピクトマンサーになれますかって。 So we have a question from the chat asking, okay, even if I am just terrible at art, can I be Pictomancer? 絵が死ぬほど下手な吉田にも使えているので大丈夫だと思います。 I am so bad at art that it is like just so dreadful, and I'm fine, so you'll be fine. 美術1ですって言ってる方いらっしゃいますけど大丈夫です大丈夫です。 It does not require artistic skill. はい、ではピクトマンサーありがとうございました。 Pictomancer. Hooray! It's a terrible hat. ここでちょっとピクトマンサーに関してですね、ドイツ語のプレイヤーの皆さんに一つお知らせがございます。 Now we do have one announcement about Pictomancer for our players playing in German. これまでファイナルファンタジー6のオリジナル、それから Wow. ピクセルリマスター、ドイツ語版で They're so は thorough. ジョブ名をですね、このように表記してました。今パワーポイントに映ってます。 So in FF6, both the original and remaster, Pictomancer had previously been translated as Duplicant. デュプリカント、 Duplicant. まあ多分これ造語だと思うんですけど、デュプリケートってちょっと MMO 用語だとアイテムが増殖するみたいなのでちょっとうってなるんですけど。Yes, duplicate has a bit of a special meaning in MMOs, you know, dupes of items. でおそらくですね、まあ、モンスターをコピーするデュプリケートするような多分イメージで当時ドイツ語のジョブ名作られたんだと思います。 But at the time, because the job was in fact duplicating your enemies, that's why they translated it with a name that means duplication. ただ実際こうピクトマンサーというジョブに関してその敵の姿をコピーするだけではなくていろんな絵を描くっていう遊びをピクトマンサーに作っていこうとするとどうしてもジョブ名とイメージの開きが出てしまうので今回、FF シリーズ全体で協議をしてですね14のドイツ語版では今書かれているようにどちらかというともうピクトマンサーに近い、こちらも造語になりますがジョブ名を、作りました。
However, because 14's Pictomancer is focused around creating original works of art, not just duplicating, we thought there would be quite a gap between the name if we use the legacy translation. So therefore, for all of the FFs, we will now be using this new name, Pictomant. Totally. Makes sense. Got it. Really, they really need to dedicate the time to this. They're just thorough, dude. They got 2 hours to kill. So in future Final Fantasy games, you will see Pictomant as the name for this job. So please know that's not a mistake. We didn't forget the old name. This is this choice we made for all of Final Fantasy with everyone involved. So thank you, and we hope you'll enjoy the new name. There you go, Germany. 長いと発展していく中で Woo! 当時ねその限定した機能に対してだけ名前を付けたものが後になってねそれを拡張しようとすると噛み合わなくなるっていう結構例かなとは今回思いました。Honestly, when you have such a long-running series as Final Fantasy, you will run into these cases where what made perfect sense at the time is no longer working for us, and this is a great example of the sort of stuff we deal with. ただやっぱりシリーズの可能性とか、発展性ということを考えたときに変更しなければいけないというタイミングがあるというのも今回しっかり議論した上で決めましたので、似たような事例ね今回はドイツ語でしたけどいろんな言語でまた出てくる可能性もありますので、なんとなく頭に入れておいていただけると助かります。But you know, as we grow and develop as a franchise, we really need to adapt in the way that is best for Final Fantasy's future. And this time it only affected German, but I think it will probably happen in all languages at certain points. So just remember that that's what we're bearing in mind when we make these decisions. さあでは Dang, dude. 様々なキャラクターが登場するこの黄金のレガシー、そのストーリーについても Just letting everyone know. So let's move on to the story of Dawn Trail. Woo! Feature Move myriad on. characters. 今回皆さんにお届けするのは再三英雄光の戦士への最高の夏休みとお伝えしてきました。As we've mentioned, we will be giving you the greatest summer vacation a warrior of light could have. 新たな冒険、そしてそのバカンスの目的は西方トラル大陸になります。The site of this vacation and our new adventure will be the continent of Tural. 依頼されるのはト Tural. ラル大陸にあるとある王国の王位継承霊星の助力です。And the reason we will be going there is for the right of succession for a nation over there. その依頼主となるのが What? And the person who has requested our help こちらのキャラクターです。 This Catwoman? This female Hrothgar? トラル大陸の王女ウクラマトというキャラクターになります。 This character is Wuklamat. She's the daughter of the current ruler of Tural. She's got sick hair. なんとなくね、 She's got the Kamari 見た hair, ことの pretty ない much. 種族にも見えるんですけれど、 I feel like I haven't seen this before. ミコってだよね多分ね。 Is it a Mikote? そうですよね。多分ちょっと体質的にちょっとモフモフしてるミコってだと思います。 I think it's just a really, really fuzzy Mikote. まあ、それしかないですよね。そうですね。まあじゃあ気にしないで先進みましょ Don't worry about it. う。この王位継承レースというのはさまざまな候補者が入り乱れて競うものになっています。 So in this right of succession, we will be competing with other various contestants for the throne. その王位継承レースの道中ですね、さまざまな気づきやドラマが待ち構えています。 And there will, of course, be a lot of revelations and various dramatic turns along the way. Yes, I love dramatic turns and revelations. Two of my favorite things. Of course, as a contest, we do need people to compete against. さらに暁のメンバーが Akatsuki? Is that what he just said? それらはぜひ皆さんの目でお確かめください。 And so I hope you'll look forward to finding out how exactly the other scions play into that competition.
What? 今ご紹介したこの新たな登場人物であるウクラマトなんですが、いよいよパッチ 6.55 のメインクエストパート2から登場となります。As for Wuklamat, who we've introduced today, you will be able to meet her in Wuklamat? Part 2. Oh, that's 早 soon. 速ですね、非常にキャラ性強いキャラになってますんで、ぜひですね、皆さんの手で、新しい物語のまさに序章をですね、体験していただければと思います。She is a very strong character, so I hope you look forward to getting to know her. そんな気になる、分かったじゃあパッチ 6.55 はいつなのかねと。Okay, so you're wondering, I'm sure, when is patch 6.55 coming out? パッチ 6.55 は1月 What? 12日公開となります。 Next week. Coming out on January 16th. 10 days. さすがに Practically next week. 週明けはすいません、ちょっと僕らファンフェスの疲労で倒れている Wow. 厳しいので、なんか一週明けて Female Horoska, are they? They're not gonna put the whole race in there. After FanFest is over, we are all going to be passed out, so we're taking a week and then releasing. なおですね、すいません、パッチ It's just her, right? は It's not the whole female race yet. And also, we are planning to have a 24-hour maintenance for this patch. これはですね、パッチ 6.55 の公開作業に合わせて皆さんの日本の全データセンターの各種、いわゆるサーバー機材ですね、ものすごい高性能サーバーがたくさん並んでるんですけど、それを最新の機材に全て入れ替えるという作業を同時に行わせていただきます。This is because we will be replacing the entire Japanese data center infrastructure with newer machines. Whoa, they're hyped. The crowd applauded. 増しますし、いろんなことが、アイテム関係だったり、土地だったり、ハウジング、いろんなことまたやりやすくなりますので、それらのメンテナンスと、それから They love the data centers. ことを、やりますので、すみません、ちょっと長時間のメンテナンスになりますが、ご承知おきください。We're sorry that it's such a long maintenance, but this will contribute to future stability and our ability for the servers to handle things like items and housing, so we ask for your understanding. はい、では続いて新たな冒険の舞台となる西方トラル大 Question 陸 mark? 追加情報を Tural? 見ていきましょう。So let's take a look at some new information about Tural. こちらエオルゼアの全体図ですね。三大洲の西方に位置する巨大な大陸です。So on the map, you'll see that it is to the west of the three great continents. こちら左に見えるのがトラル大陸ですが、 Right there. And on the left is what we've shown you so far. こちらですね。 Ooh. で、 You gonna open this up? 今回なんとトラル大陸というのはですね、南北 It's like Elden Ring. 大きく、大陸が存在していて、今回の舞台となるのは、その南北トラル大陸を股にかける冒険になります。But Tural is actually a very massive continent expanding from north to south, and we will be going that full length during our adventure. Full 最 length. 新の、14 All の世 right. 界地図はこのようになっております。So this is the Look at full that new dragon, map. dude. そしてご go 紹介 back. してきた今回新たにプレイヤーの皆さんプレイヤータウンとなるのがトライオラです。 Tuliolol. And this is the new player hub that we introduced. Did I say it right? Tuliolol. Yes, I practically said it right. Tuliolol. この南北のトラル大陸をつなぐ橋の役目を持っています。Tuliolol actually functions as a bridge connecting the north and south parts of the continent of Tural. Oh 先ほど yeah. 公開したトレ See ーラ that ーの方にも bridge? こうや It was over って there. 巨大な橋出ていたと思います。As you saw in the trailer, there is a literal bridge. 今回の冒険はこのトライオラを中心にトラル大陸の南北をまたいでの大冒険となります。So the Tuliolol will be at the center of our adventure. It will span from north to south of Tural. 南北文化的な統一感というのはある程度はあるんですけど、ここではちょっとネタバレで言えないさまざまな出来事により南と北で大きく物語が揺れ動いていくことになります。Though there's a degree of unity between the cultures of the two due to certain developments that I will not share here,
There will be major story developments in both North and South Tyrol that will change the story significantly. So you can almost think of it as a two-part structure. もちろん一つの壮大な物語 7.0 Two-parter そうなっていますが、内容をねやってみると二部構成に近い、新しい我々のチャレンジにも見えるかもしれません。Of course, the whole story overall is one unified story, but you may feel like it does have two distinct arcs when you play through it. では、新たなフィールドを、振り返りと新しい情報を交えつつ、ご紹介していこうかなと思います。So let's both review and take a look at some new information on field areas. まずこれまではスクリーンショット等々でしか出せなかったものをまとめてですね、既存の情報公開した部分動画にして、ダイジェスト動画を作ってきましたので、まずはそれをご覧いただきましょう。So far, we've only been able to show you a few clips and screenshots, but we've put together all the materials we have so far into a collection that we will show you now. それではどうぞ。A collection. Whoa. Cool swords. I like that class. What did they call it again? Crosshair? Corsair? Corsair. Old West? Whoa. I wish they'd stream this in like 4K or something. But no. Wow. Dang. Whoa. Those look pretty nice. Thank you. Hopefully the music's good with them, you know. The main part of a zone for me is the music. かなり冒険のイメージ多いですね。自然地形。そういった The zone could look ugly, but if it has like good music, it's just So we've taken a look at some natural It's scenes awesome. that really speak of adventure. では like the ここから desert はです and ねまあ既存のエリアの Shadowbringers. What is it? 紹介でしょう Amarang? のでさらに新たな I エリ forget アを what it's called. ご紹 But 介 it し doesn't ま look す that pretty, dude. It's a But those desert, were but the areas you've song seen just before, makes so it. let's look at It's so some that you good. haven't. ちょっと今まで見たものとは毛色が変わるので、あまりすみません多くは語れないです。These are pretty different from what you've seen so far, and for that same reason, we can't tell you a whole lot about them. その点すみませんご了承ください。Please understand. まずはすみませんいきなり動画からいこうと思います。We'll start with a video. どうぞ。Whoa. What? Is that XIV, dude? Wow. I like this music. Woo! 突然の絵代わりに会場騒然としておりますが、 I don't think it looked like that Yes, it was a concept pretty art, sudden change of but it looked visuals pretty there. cool. こちらのエリア、まあちょっとね動画の方では Reminded me of SR from Final Fantasy VIII. 出せないんですが、エリアの名前をソリューション9と言います。We really can't show you a lot of specific objects from this area because it would be spoilers, but we can tell you it's called Solution 9. こちらのソリューション9も、まあ、プレイヤーの、皆さんが滞在する大都市がトライアラだとするとこちらショータウンの状態になってます。
This too will function as a town, much like the player hub of Tuliolal. ではちょっとだけ説明をしておきましょう。 I will explain it just a little bit. トライオラとは全く異なる文明によって築かれた摩天楼都市となっています。 So this has been constructed by a totally different civilization than Tuliolal. まあそんなの見たらわかるよっていう話だと思うんですけど、 I think you can probably tell just by looking. まあ名前の由来はですね、すいません、いろいろご想像ください。ちょっとだけスクリーンショットもお見せします。 But maybe have a think about why it might be called Solution 9. And we have one more screenshot to show you. まあもう今まで皆さんが思い描いてきた黄金のレガシーのイメージがガラガラと音を立てて崩れ去っていく感じがしますね。 I feel like we are loudly destroying any mental image you might have had for Dawn Trail right now. すいません、ちょっと先ほど言いましたが、オブジェクト等はね、ネタバレが強いのでいろいろちょっと削除したスクリーンショットになってるんですけど、まあ、実際にはいろんなオブジェクト存在してます。 Like I said, we can't really show you specific objects in this setting because it would be a spoiler, so we've kind of erased them all, and this is just the background. Oh. まあビルなのかこう施設なのか、これねかなり雰囲気が今までと異なってます。 But are these buildings? Is this a facility? In any case, it's quite different from what we've seen. 先ほどもお伝えした通り、このソリューション9プレイヤーの皆さんのショータウンでもあるので、かなり施設や設備の多い場所となっています。 But as I mentioned, it will be a player hub, so you can expect a lot of different facilities and features there. Is this the end game hub? Or the Ratsatan equivalent, maybe? 6.X シリーズまでとも異なる雰囲気での冒険、いろいろご想像ください。 But, you know, as for what this place actually is, what sort of story will take place here, you'll just have to imagine for yourself something that is quite different from what we've seen thus far up to 6.X. ではもう少しだけ新しいエリア紹介していこうと思います。 And I'll show you one more area now. こちらはアートワークとなっています。 This is the concept art. こちら新たなエリア名ヘリテージファウンドと言います。 And this area is called Heritage Found. もう謎しかないですね Interesting names. これね。 It's pretty mysterious. 蒸気機関を持ったような列車が走ってます。 There seems to be a steam-powered train. まあしかもこれアートワーク Steam ですね。 train? 手前と奥とで異なったね文明が Fight the train 混ざっているよう again? に見えますが、こちらは一つのエリアの中になってます。 And it certainly looks like the stuff in the foreground and the stuff in the background were constructed by different civilizations, but this is all one area. 異常なほどですね、奥側電気に満たされた地域になってます。 This area is absolutely replete with lightning energy. ではここからはですね、ちょっと Replete もう説明ができないのでスクリーンショットだけチラチラお見せします。 But I can't really give you any more explanation than that, so we'll just take a look at a few more screenshots. なので No video for 7.0 this one? レガシーにはいろんなエリアが出てくるよと思っていただければ助かります。 And you'll just have to take this in the spirit of there are a variety of areas coming. ではまず1枚目。 Whoa. もう Dude, that looks まあ like これまでね黄金のレガシー自然地形 Unreal Tournament. 紹介してきたんですけど That looks まあこうい weird. った地域もあって複数の文化というのが混在してい The ます。 two top, like, oh, I So forget far the we've shown map. you a lot of fields and natural scenery, That's cool. but as you can see here, there's also these very unique areas with cultures intermingling. なんとなくね、ガレマール帝国っぽい。 It also looks like a Garland wall, 見えなくもない practically. んですけど、ちょっと違いますね。 It looks a little bit like Garlemald, but not quite. ガレマールだと黒と赤だもんな。 And Garlemald was very black and red. そして2枚目、奥に見えるのは先ほどのアートにも見えていたタワーなのか何なのか。 In our second screenshot here, in the background, you can see that same thing, whatever it is, a tower maybe? まあ、こういった地域だとしても人々は、ここでたくましく力強く生きています。これらは男女 Is it like an ether reactor or something? 冒険するフィールドとなってます。 But even in an area as strange as this, we have people living their lives. This is not a dungeon.
なんかここで釣れる主どんなやつなんだろうなって想像すると I wonder what kind of big fish you can fish up here. そして最後、こんな場所もありますというのだけお伝えしておきます。 There's also this, and that's all I'll tell you. まあ、とにかくですね、7.0 黄金のレガシーいろんなものを詰め込んだ拡張になっています。どんなエリアなのか何が待っているのかいろいろご想像していただければ嬉しいです。But what we've shown you is that Dawn Trail will have a variety of areas and things to experience, so let your imagination run wild. さあではエリアの紹介をしましたので、こちら It's the best one right here, dude. I love that guy. Everyone does. They better. But let's Look now at that that we've talked about face. the areas, let's talk about the people who live there who might become your potential allies. これまでにペルテル族、それからモブリン族を紹介してきました。We've already introduced the Pelu Pelu and the Moblins. もともとですね、この地域巨人族文化も強く根付いており、オールゼアとは異なる夜深い族という巨人たちも見受けられます。So in this area, there is a deep-rooted culture of giants. Though they're not called giants, they are called the Yokui. バヌバヌ族にも似た姿のちょっとねカラフルな種族ですが、ハヌハヌ族と言います。We also have these colorful folks who look quite similar to the Vanu Vanu, and indeed they are called the Hanu Hanu. これプロデューサーレタライブとかでも話すとき、吉田滑舌悪いなって言われそう。ハヌハヌ族です。Yes, so they are called the Hanu Hanu. そして何よりですね、今回やっぱり注目なのはこちら、さまざまマムージャたち登場してきます。But the most important part of this are the Mamulja. トライオラを収めている相当の2つの、ね、頭を持つ Who's that little guy? I've never seen one of those. マムージャ族が We've 登場して seen きます。 those, right? The most prominent example is, of course, the current ruler of Tuliolo, the two-headed Gulul Jaja. But there are plenty of other Mamulja of all shapes and sizes. What? ここ Two-headed? でちょっとスクリーンショットで紹介しているのは、まあ、その一部になりますが、多様な、部族が登場して物語の中で Kinda like that guy も too. その部族同士の多くの価値観というのが、 This 物 one 語上提示されていきま Looks す。 bad. What we're showing you in the screenshot is but a small sampling. In the story, I think you'll find that the Mamulja are very diverse, including their perspectives and values. まあ、彼らと光の戦士である皆さんが出会い、どのような冒険の道を進んでいくのか、そしてプレイヤーである皆さん自身が今回の物語からどういったものを感じ考えていただけるのか、僕自身も非常に楽しみにしつつ制作を進めています。I'm really looking forward to seeing how meeting the Mamulja will change your adventure, and also how you specifically will feel about them and what you will take from this story. さてさて、じゃあここからはですね、各種システムのアップデート、それからコンテンツについて、お伝えしていきます。So now let's move on to system updates and more details about the individual content. 現状お伝えできる Yes. 最新の情報をすべて盛り込んで More 7.0 全 space. 体をお話ししていこう No, they're と not 思い doing ま that. す。そして 7.X シリーズにも触れていきます。So we will be giving an overview of all of 7.0 as well as 7.x, including as much new information as we can share right now. まあすみません、まずは何度もお伝えして恐縮なんですが、ついに皆さんのレベルキャップが100になってい Level ます。 100. As we've said a Wow. few times, the level cap will be raised to 100. Q14 からやってるよという方、どれぐらいいらっしゃいますか？ How many of you have been playing since 1.0? お、ありがとうございます。ありがとうございま Thank す。 you. There's a couple. I saw some. 皆さんとはね、足掛け13年以上の旅路になりました。It's been more than 13 years together. うわ、すごい、コメントでもたくさんね、手を挙げていただいてます。本当にありがとうございます。 There's 皆さん a の lot お of かげ folks で in ね、 the comment as well. 我々今こんな場所で各所についてお届けできているので、本当にありがとうございます。
Thank you all so much. We've gotten to this point because of you. もちろん、申請スタートのタイミングから始めてくださった方、最近始めてくださった方も含めて、光の選手の皆さんがいてくださるからこそ、ここまでね、我々開発チームの長い旅でもこの10年あったと思うので、その果てにですね、ついにレベルキャップが3桁になると、これ長く続けられないと到達しないので、本当にありがとうございます。Of course, all of you who joined from 2.0 and those of you who have started playing recently as well are equally important. We could not have gone on this long, long journey of 10 years without you and reached this milestone of a 3-digit level cap. Woo! さあ、では今日お伝えしたピクトマンサーも含め、7.0 ではバイパーとピクトマンサー2つの Oh, ジョブ Viper. が実装となり That's what ま it's す。 called. So including Pictomancer that we introduced today, as well as Viper, we will have 2 new jobs in 7.0. ちょっと Ooh, I wonder if they're gonna show the third one. The バイパー limited. バイパーやるぞっていう方、 Who's going to play as Viper? Me, for sure, dude. お3割 I mean, I'll play as 4 both, 割 but ぐらい Viper Maybe ありがとうございます。 25-30%? looks Yeah. pretty cool. ピクトマンサーやるわっていう方、 Who's going to play Pictomancer? Wow. お多いな。 Wow, there's a lot of you. いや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 、何言ってんだよ、結 Bunch 局 of 全部やるんだよ casters っていう人、 Who's going to play everything? Woo! It's me. 当然やろうみたいな。 I gotta fish. ありがとうご I've ざい never ます。 tried fishing in this Everyone's like, game. yeah, obviously I'm going to do that. Thank you. I really need to. Everyone says it's great. コメントでもそりゃそうだろう。 I don't like fishing in games though, but this one, they say バイ it's パーどっちもやる the exception. 結局全部やるって書いていただいてます。ありがとうございます A。lot of folks saying, I'm going to do both. I'm going to play them all. Thank you so much. まありがと新ジョブだけじゃなくて他の、既存ジョブに関しても、レベルキャップ解放された新たなアクション追加されますし、大きなメンテナンスが入る場合もありますので、既存のジョブもですね、しっかりアップデートしていこうと思います。 Of course, it won't just be our new jobs. With the level cap being raised, we will be adding new actions and updating our previous jobs as well. では続いてバトルコンテンツ、ちょっと基礎バトルコンテンツ、新情報も含めてですね、いろいろお話ししていこうと思います。So let's talk about the core battle content, including some new info. もうこのあたり、 She 今 looks されるもの cool. は Cryle as a Pictomancer. ということをお伝えするだけです Of course, as far as everything on this screen goes, we just want to let you know that we will, of The course, be usual. adding more of these. I wonder if she'll be a もちろん多数 trust. の新 She ダンジョンご用意してありま is す she already a trust? And of course, we will be I don't know if adding she's already a new trust. dungeons. ダンジョンの制作非常に I don't think 順 she 調に is. 進んでます The progress on Maybe dungeons she is is. going quite well, actually. 今回はですね、そ Do you know の制作が Freya? 進んでいて、ストーリ She ー don't のネタ know, バレ dude. にならないものを動画としてちょっと編集してまとめてまいりましたので、ご紹介したいと思います。I'd like to show you a video. This is of the dungeons that we are well, She don't know well nothing. underway, and also that will not be spoilers for you. どうぞ。 Roll it. Okay, you start on a boat. Gosh, the bit rate. I wish you could fly in dungeons. Like if you're soloing them for fun. I don't know, for like glam, you know? Why not, dude? Although they're small, so I get why not, but at least mount up, something. Whoa! はい、ありがとうございます。まあ、祖権の方からも言われてますが、 I like how he hung on バ that. ックアップなので、これがあー最終クオリティだと思わないでねって言ってると思いますんで、お伝えしておきます。 I will tell you I have a message from Soken, which is that this version of the music is just a draft. It's not done yet.
What's so funny? 非常に順調に進んでおります。いくつかのダンジョンはですね、僕の I mean, that music was fine. 道中チェック完了しているものも He's like, ちら no, ほど this 出始 music めて sucks. I have way better music already. But our Don't even progress with listen the to dungeons that. really is proceeding well. I've gotten to the point of my first stage of quality checks on some of them. 続いて、ちょっと敵側の New ことを見ていこ threats. うと思います。Now let's take a look at a few enemies. Whoa, look at that すでに cactar. 紹介したバリガルマンダやエリミネーターと It's like なん buff. かボス以外にもねちょっとユニークなモンスターいますね。 So we have the ones we've introduced so far, Valigarmanda, Eliminator, and there are also some interesting monsters outside of the major bosses. That's great. ちょっと They better be the most majorist of bosses right あり here. ますよね。 This thing looks like it lifts perhaps too much. なんというか超なんていうんですか筋肉質なサボテンダーに見えるんですけど、どうやら名前は He's got no バレル thorns. テンダーというらしいです。 So this super buff Sabotender is called the Barrel Tender. めちゃくちゃなパンチドーンしてくるイメージしかないですよね。I can't imagine it will do much rather than just punch the heck out of you. まあ NPC だけでなくね、こうした新たな生態系というのを持つモンスターとの出会いというのも拡張パッケージの魅力の一つかもしれません。 I think it's not just the NPCs in the new environment that are exciting. Part of it is experiencing these unique monsters as well. そしてもちろん強敵と戦う上でですね、コンテンツサポーターに関してもアップデートが行われます。 And of course, while you're fighting, you will want these duty support updates on your journey. 今回クルルがピクトマンサーにジョブチェンジしておりましたので、ついにコンテンツサポーターデビューのような気がしております。 Given that Kryle has changed to Pictomancer, I feel like she will be making her duty support debut. Oh. クルルさんおめでとうございます。 Congratulations, Kryle. Woo. ちょっとね、僕クルルさんに Congratulations. ちょっと歌詞が大きな You deserve it, Cryle. 消せないやつがずっとあるんで。 I have a lot of feelings about Kryle. 歌詞じゃない仮だった。もうやばいのが一個あるんでね、もうちょっと。 Hasn't she been in there since like Heaven's Word or something? I feel I really owe her one, so let's use this to pay her back. コンテンツサポーターたちはストーリー上でのボスとの戦いというのでも、しっかり活躍してくれることと思います。 I think you'll find these updates very useful when progressing through the story. では続いて多数の装備、それから新しいクラフトというものがやっぱり拡張パッケージなので大量に登場してきます。 Weird. Of course, as it's an expansion, I don't know. you'll I never have a used, lot of new gear and recipes. The party members first time through the story. I just like do the duty finder or whatever. Party finder. 第一次グラフィックスアップデートの仕様によって最初から豪華に作られてい It ます just takes so ので long. 7.0 の新装備のクオリティというところにもぜひご注目ください。 So all of the new gear that is implemented in 7.0 will have the graphics update applied to it. So definitely take a look at that quality once you get in game. で Woo. は開発中ではありますがスクリーンショットいくつか持ってきたのでご紹介します。 These are still in development, but we did bring a few screenshots, so let's take a look. こちら Ooh. 左から召喚師、侍 What is this 賢者 dude? ガンブレーカー What's this とな guy? ってますね。 I like that eye patch. Right, so I from usually the wear it on left, this eye, though. we have Summoner, Samurai, Sage, and Gunbreaker. どうしてもスクリーンショットでは分かりにくいんですが今回それ Summoner, ぞれ Samurai, の Sage, パー Gunbreaker. ツに異なる素材感というそれから質感シワの入れ方っていうのまで相当こだわって作ってます。 It's a little bit hard to tell from the screenshots, but each element of these outfits, in terms of textures, quality, Yeah, that looks pretty good. Are really much improved. 今回は特に布系の質感というのがですね非常に豪華になっているのでちょっとご注目いただければと思います。 What did he said this was Gunbreaker? The cloth really stands out. 手に入れた際にはですねぜひまあ冒険 It's not a machinist. してからでいいのでじっくりちょっと装備というのも見ていただけると、I guess it looked the same. と思います。 Of course, over the course of your adventure, once you have time for a break, I hope you'll take a close look at this gear. That would make the devs really happy. そして Oh, こちら wow. 飛行士リーパ Dang. ー先生術師そしてナイトです。 So here we have
Machinist, Reaper, Oh, Astrologian, and Paladin. I play a dude, but dang, that looks pretty cool. わかりやすいかもしれないですね、クオリティ。 I think the Reaper? quality might be easiest to see with the Machinist. Yeah, that does look pretty good. これら装備はブラッシュアップ、それから調整というのをリリースギリギリまで Minus the whole bunny 進めてい thing. きます。 And we will continue brushing up and improving Look at this gear right the into robes, full dude. release. That looks pretty も good. ちろん、ジョブ専用装備だけでなく、おしゃれ装備というところにもご注目ください。Of course, it won't just be job gear. We'll also have plenty of fashionable gear for you as well. では装備もちらっとね、ご紹介しましたので、次の項目進みたいと思います。 That's All the right, so let's move on. okay. 新たな What that- 生 that 活系 scythe? の大規模コンテンツやりますよというお話を Expansive させていただい new てました。 lifestyle. We have told you that there will be expansive new lifestyle content. 企画内容がですね、 You cranking up the 固まりま island? したのでちょっとコンセプトアートをご紹介していきたいと思います。 And finally, our plans have come together, so we do have concept art of that to show you. こちらです。 They're on the moon. またどこ行くんだよっていう What are they 感じなんですけど。 Wow, where are we going now? Oh, are you building a こ settlement の on the 通りです moon? ね、次なる大規模生活系コンテンツはさまざまな惑星に訪れていただきます。 So as perhaps you can guess, the next lifestyle content will take you to various different planets. What? 一つの星だとね、なんかちょっと絵が変わらないじゃないですか。今回Oh. 絵代わりっていうところも Are these guys traveling? I never finished the whole 惑星にちょっと行っていただこうかなと。 storyline with the bunnies. If it was just one, you wouldn't get much variety in the scenery, so we thought we'd give you a bunch so you could get a sense of progress. Dude, mining? I love mining. 西方のトラル大陸で冒険だとか言ってるの I'm に interested. じゃあちょっとあの星行ってきてもらえるかなみたいな。 You're thinking, oh, all right, let me go on an adventure to the continent of Tural, but let me just pop over to this other planet also. こちらのコンテンツタイトルこのようになっています。コスモエクスプローラーと言います。The name of this content will be Cosmic Exploration. こちらのコンテンツはですね、ソロでもちろん参加することはできますけど、皆さんで力を合わせて発展させていくものになっています。 You can, of course, play this content solo, but it's really intended for everyone to work together to make progress. この向かう先エリアっていうのもですね、パッチアップデートが進んでいくことによってテーマとする惑星が変わっていきます。 And with each update, the star that you were working on will change. どんな惑星をこう巡っていくのか、そこで、ね、 What? どんなドラマが待ち受けているのか。メインクエストとは What are you 異なり doing ま on す this が、 star? パッチ 7.X シリーズ順次こう展開されていく、長期間のコンテンツになっていますので、ぜひご注目ください。It'll be a little bit different than the main scenario, but definitely keep an eye out for this and think about what kind of places you'll visit and what will happen there. あれですね、セイントセイ Is ヤ it の話を like- している人が多いですね。 A lot of people talking about Saint Seiya. もうコスモって言ったらもう Oh, for the 世代 armor? によってはすぐそうなっちゃうんですよね。To most of us, if we say the word Cosmo, we think of Saint Seiya in a Oh, certain or generation. that. さあ燃やしてい Sure. きましょう。 Let's go. さらなるこのコンテンツの詳細はですね、今後またプロデューサーレターライブなどで、順次お伝えしていこうと思います。ご期待ください。We will tell you more about this content in PLLs coming up. さあ、続いては What is it, dude? What are you doing it? 新たな You it must be- maybe it's like アライアンスレイドについ Diadem? てです。 Is it Yes, Diablos? about our new alliance raid. 前回こちらですね。 Oh, yeah, it アライアン was, ス 'cause then they レ showed イドどうなるかというと 2P こ or ろは whatever. MMORPG としての大先輩でもあり、運営開始からね、なんと21年を誇るファイナルファンタジー11をテーマにした内容でお It's 届 cool. け I して know まいり nothing ま about す。 Final Fantasy 11. So as we've told you before, this alliance raid will be based on FF11, who is our great senpai in the field of MMOs, having been running for 21 years now. Damn. 今、開発 Still 制作を going. 進めるにあ Still たって charging. いろんなコンセプトアートやイメージアートを進めているところなんですが、1枚ちょっとご紹介させていただこうと思います。We've been progressing on this development, and so we have various concept art, of which we'll show you one today.
これ I don't know what that is. ご存知ですよね。 Oh, some of you know. Some of them 多 know. 分やってる I know 方は nothing. ご存知かと思いますが、こちら闇王と呼ばれる存在です。 Those of you who played FF11 will probably know, but Cool this sword. guy is called the Shadow Lord. まあどんな登場をするのか、それから他にねどんなボスとかキャラクターが登場してくるのか、ストーリーはどうなるのか気になる部分多数あるかと思います。 I'm sure you're very interested to know how he shows up, what other characters you'll see, and what the story is overall. こちらもですね、プロデュースされたライブで詳細ねさらに近づいてきたらお伝えしていきますが、このエコーズ・オブ・バナディール、パッチ 7.1 からスタートしてまいりますので、まあ、パッチ 7.0 終わって、こちらまたね注目していただければと思います。 So we will give you more details in future PLLs, but for now, just know that Echoes of Vanadil is coming from 7.1. はい、ではアライアンスレイドを紹介しましたので、こちら新たな物語が開幕となる8人レイドに関してもお伝えしてまいります。 And we have another new story coming with the 8-man raid. さあこちらもですねコンセプトアートが仕上がりましたので、 Concept art? そちらを見ていただこうかなと思います。 We have a concept art for that as well, so let's start by taking a look. Whoa. 拡張パッケージのねアートとかけ離れすぎていて何なんだ。 This is really different from our art for the expansion in general. GPU って言ってる。 Is this a GPU? Or Yeah. グラフィックボードが起立してるって言ってる。 I definitely see a graphic board in there. ツイッチと YouTube、 特にツイッチがですねすごい型番めっちゃ連呼してますねみんな。 You don't all know a lot about this hardware. まあ一体どこなのかね、そう何なのかさっぱりわかんないと思います。 But what is this? I'm sure you have absolutely no idea. でも皆さんグラボっぽいなって言ってるやつ、あれがレイドの舞台です。 But that thing you think looks like a graphics board, that is actually the stage for our raid. 冷却したくなるって言ってる。こちらレイドタイトル決まっております。 The raid title has been decided, and it is 四天のザ・アルカディアというシリーズが、こちらレイドタイトルとなります。さてどんな物語になるんでしょ The Arcadion. What sort of story will it be, I wonder? う。こちらもですねレイドならではの多数の新キャラクター登場予定となっています。 Of course, there will be a myriad new characters coming with this raid. 物語はですねファイナルファンタジー14完全オリジナルストーリーとして、今制作が進んでおります。 And the story itself will be a complete FF14 original. もちろんですねストーリーを進めていく、まあ、難易度ノーマルと、難易度が高い霊式それぞれちゃんと用意してあります。 Of course, we will have the normal mode for you to enjoy the story, as well as the higher difficulty Savage. パッチ 7.0 リリースから、まあ、おおよそ1ヶ月ぐらいで、ノーマルと霊式と順次公開していく予定ですのでぜひ楽しみにお待ちください。 We will be releasing normal and Savage in sequence about 1 month after 7.0. まあ同時だとね焦っちゃうんでね。はい。 A If month? it was at the same time, you'd feel rushed, I think. さあ Okay. では8人レイドご紹介しましたので So that is our 8-person raid. 高難易度のレイド大好きだっていう方ってどれぐらいいますか？ And who likes the highest difficulty raids? ありがとうございます。 People are crazy. 最近ね、絶言ってる方多いんですよね。 Oh, a lot of people playing Ultimates. さあ、次は新たな絶に関してのお話です。And we will have a new Ultimate raid. 次なるですね、絶も現在企画制作順調に進んでおります。The planning and development for this is already moving along. さて、今回 I can't do that. 何がテーマになるかと言い That ます stuff's と it's too much for me. As for the theme, 何でしょ what will it be? What will it be? う？聞いてみよう。
ゼノス。 Xenos. こちらどうですか、どなたか。死生獣。ああ、なるほどね。順番に来とるやんと。なるほど、うんうんと言ってますね。死生獣ね。死生獣以外で何かありま We're すか。 thinking we're going to go in order of. エデン。 Let's be- ああ、なるほど、エデンね。 Eden. エデンね。 Eden. What? 次なる Eden Ultimate? 別コンテンツは希望のそのエデンのとあるストーリーをモチーフとした内容になります。 So part of the story from Eden will be our theme. こちらのアート見覚えもちろんありますよね、光の戦士の皆さん。 Oh no. Sure you remember this art? レイドタイトルは絶もう一つの未来という名称になりました。 And so the title will be Futures Rewritten Ultimate. Cool. I'll look at that. この名称ですね。 Definitely won't play it, パッチ 5.4 but I'll の look at it. パッチタイトルにもかかってます。イメージアートもその時のものです。 As you know, this is also the name of patch 5.4 and along with its art. 今でもですね、非常に人気のあるストーリーとそれからキャラクターたち、ごめん、それらをですねモチーフにどんな戦いとかシチュエーションが待っているのか、ぜひですねレイド好きな皆さんお待ちください。 This is even now a popular story and very popular characters. So please look forward to what we will do with them in this raid. こちらの絶はですねパッチ 7.1 でリリース予定となっております。 We are planning to release this ultimate in 7.1. まあぜひねゆっくりちょっと挑んでいただけると嬉しいです。 So we hope you'll take your time with it. さあ次コンテンツの継続してアップデートしていきますよというお知らせだけしておきます。 Now just some quick updates on our ongoing content Quick. updates. This thing's like an hour. There's still like 45 more minutes, I think. It's 2 hours long. Blue Mage update. Quite a few things we'll be updating. まあこれらは More Hildebrand. X シリーズでも Oracle 順次アップデート Saucer. していきますよというお知らせとして受け取っておいてください。 So basically all you need to know is that we will be updating all of these things over the course of 7.x. カットシーンコストの非常に高い某ヒルディブランドさんのシリーズですけど、開発にやりたいということな You の can で talk about the また活躍してくれる New limited job. ことになりました。はい。 Hildebrand is really eating up our budget with his fancy cutscenes, but the development team really wants to do it, so there will be more Hildebrand. それから PVP のアップデートも本格的にスタートするのは 7.1 からになります。まあ、7.0 はね皆さんメインストーリーやジョブのレベルアップで忙しいと思うので 7.1 からいろんなものがスタートしていくことになります。 Our major PvP updates will be starting from 7.1 because we feel you have plenty to keep you occupied with 7.0. それからですね世界中でかなりお声を頂戴しているこちらフィールド探索型コンテンツと呼んでいるものをちょっとお知らせしておきます。 And we've received a lot of feedback on this subject, so we want to talk a little bit about new field operations. Is this like 一部ですね、 Baja and Eureka? お話ししているんですが、パッチ 7.x シリーズではエウレカとかボズヤに続くフィールドをイメージした探索型の新たな大型のコンテンツも今計画中です。 I've mentioned this a bit in interviews, but in 7.x we will be introducing something in the style of Eureka and Bolzia, a new field operation. 多人数で参加してですね攻略を進めていくタイプの遊びとなるように、現在企画を進めています。 This will be something for a lot of players to participate in simultaneously in order to clear. 今後の続報をぜひちょっとお待ちください。 So please wait a bit and we'll give you some more information. いやーでも Okay. 変 Woo. わったなと思うんですけど、That's the thing that everyone missed from Endwalker was something like that. I missed it. That's why, I mean, it's pretty much why I unsubbed. There's nothing to Yeah, do. the times have really changed because I remember when we started with Eureka, everyone was like, oh. Everyone hated it, dude.
It's crazy. They hated it so much. Eureka was like, oof. I never did it because people hated it so much. But then I did Baja on my own without hearing anything about it, and I thought it was awesome. And it was. But we saw it through to the end, and we worked hard to develop the content into something that a lot of people ended up enjoying. Woo! And we have taken a break for a while, but it will be back now, and we look forward to developing more similar field operations. そしてコンテンツ Alright. に関してなんですが、もう一個お知らせをして終わっていこうかなと思います。 Okay, just one more announcement, content-wise. Yes! 欧州ファンフェスでお伝えしました Is it the Beastmaster? リミテッドジョブ、パッチ 7.x シリーズのちょっとね後半で実装とはなりますが、こちらについてお話しします。 So we announced before that we will be having a new limited job released in the latter half of 6.x, 7.x. ジョブ名だけお伝えしておこうと思います。 Today we will tell you just the name of this job. Whoa! Woo! So you're probably going to be taming actual monsters because it's limited. That's sick. Beastmaster. リミテッドジョブですので、ソロでも遊べるし、 Cool. リミテッドジョブ同士のパーティーでも遊べるような企画というのも今使用 You just call them out 始めています。 and they do one attack or something? As a limited job, of course, we are proceeding with plans to allow you to play solo or in parties with other limited jobs. 魔術界という名前ですので、何かしらねこうちょっと収集的な要素もご用意したいと考えていますので、こちらについてもねちょっと 7.x シリーズの後半にはなりますが、情報よりアートとかね出していけるようになったら、続報 PLL 等でお伝えしていこうと思います。 As it is Beastmaster, we are thinking of having some kind of collection feature to go with it, obviously. Once we have art and more information, we will share it with you. はい。さて、新情報、交えながらですね、7.0 とか 7.x シリーズの展開をここまでお伝えしてまいりました。So that is our updates about 7.0 and 7.x. Woo! 第1次、次、グラフィックスアップデートの進捗 Oh, yeah, 状 graphics. 況をお伝えしてまいろうと思います。But I do also want to take a moment to talk about the graphics update and Show our 'em. progress. 今回はグラフィックスアップデートもですね、随分 To adjust my mic, sorry. になってきました。今バグとひたすら戦っているところです。皆さんのプレイヤーキャラクターどうなっていくのか、その種族がどうなったのか気になっているかと思います。So it is proceeding quite well, but as a massive update, we're currently contending with bugs. But I'm sure you want to see how all the different races are coming along. 皆さんのお使いのすべての種族についてちょっとお伝えしていこうかなと思います。So I will now show you a little bit about each race that you might want to play. まずこちら Ugly. Disgusting humans. Yuck. So let's start with. Just kidding. That's how I started in this game, I think. ここからですね。 Or no, I wasn't. I was the tall 左 human. 側が、今のグラフィックスの状態。右に新しいバージョン What are they called? I don't remember what they're called. 入った状態を表示しています Highlanders or something? ご理解ください。 So on the left, we'll be showing the current or original version, and on the right, we'll be showing the new version with the graphics update. こちらが Oh my アップデー god. ト版だとこのようになります。 So with the update, this hero will look like this. Look at ま those ずやっぱり髪の毛 shadows. の雰囲気 Those と are いう pretty のが good shadows. 非常に明確になってテ Little クスチャー sideburn 解像度 shadows. 不足していたものも顔各ねパーツ高解像度化されてかなりね見栄えするようになったんじゃないかなと思います。 So as you can see, the hair is a lot more clearly defined, and also the texture resolution is significantly improved, and the face looks more natural now. で繰り返し言ってますけど、もっとなんかギラギ Oh ラ yeah, バキバキにすることもで nice きるん shoulders, ですけど、皆さんの持ってるそのキャラクターのイメージ、種族のイメージっていうのを損なわないようにしっかりアップデートを行ってます。なので違いがいまいちわからんっていうのはある意味ちょっと褒め言葉のような気もしてます。 As I've said before, we could do more, change things more, smoothen things more, but we do also want to
keep the image of the characters the same. So honestly, if you think, oh, it doesn't look that different, that's kind of a good thing. さあそれからですね、各種族初期装備種族装備ありますよね。あれも今回すべてグラフィックスアップデート対応しています。Also, the starting gear for each race will be included in this graphics update as well. チェックも僕のチェックも終わりましたので、初期装備各種族の種族装備のクオリティアップにもご注目ください。My quality checks on that are already done, so definitely take a look at that starter gear when you can. 続いてヒューランミッドランダー女性です。Here is the Midlander female. こちらがですね現行の状態。Here's the original. そしてこちらがアップデート版となります。And updated. Look at that やっぱり髪の brooch. 毛の質感、それからボリューム表現かなり異なっています。あと唇のね、 Yeah, 艶表現 sure, that looks pretty good. 各種族パワーアップしてます Nice. As you can see, the hair texture as well as What the does way chat that the think? volume is portrayed are quite different. And also, They can't for believe it. each race, Shadows on Banks. we've made See? some improvements to lip shine. Shadows on あとは Sideburn, ですね shadows on Banks. This guy, 方に that guy 落 knows ちてる what's 影を up. ちょっと見ていただければ Cute いいです MIDI かなり自然に BTW. セルフシャドウ滑らかに落ちるようになりました。And also, if you take a look at the This guy's shadows mods under look her better. cheeks, you can see that they are much more natural now. Balmung time. さあ It's not even the same anymore. Whoa, that guy looks sick already. Now we have a Highlander How do you male. upgrade him? 新しいバージョンがこちら。 Whoa, look how shiny his skin is. 筋肉のね凹凸、それに対してのこう Yeah, I started as a 影の表 Highlander. 現、それから肌ツヤの光沢みたいなところ非常に分かりやすいかと思います。 But he was a white I ginger. think the muscle definition, as well as the shadows that go along with it, and the shine of the skin are very clear here. 今まではねこうテクスチャーでなんとかなじませていたみたいな部分がより自然な形になったんじゃないかなと思います。Yes, before we sort of had a mishmash The of tattoo. textures looking there, but it's a lot smoother now. Yeah, it looks pretty good. さあでは続いてハイランダー Whoa. 女性見てみましょ And now for a Highlander female, う。こちらが現行の状態。 original These goddesses. こ Oh ちらが my グラフィックスアップデート god. 版となってい and ます。 updated. 目鼻立ちっていうのが、非常に鮮明になって、例えば髪の生え際なんかもかなり自然になったんじゃ I ないかなと思います I It's wonder, like, become a lot more natural, especially around from the the story, hairline. like how they'll look in, あとは yeah, こう like Realm 目元 Reborn. の精悍さ How some of those みたいな characters とこ will ろ look. よりはっき If they りしま even したの will で redo them, やっぱ I'm り assuming 目 they 元の will. キャラメイクっていうのは今回どの種族もかなり幅が広がったと思います。 And around the eyes are also the features are much better defined, so that will allow you to get a lot more specific in your character creation. さあ続いてはエレゼン見ていきましょう。エレゼン男性です。 Take a look at the Elezen male こちらがアップデート版。 and the updated version. Look how distinguished he looks. やっぱり目を引くのはね、 Incredible. 髪の毛の詳細、それから耳の Look 表 at the 現の自然さなんかという ear と textures. ころが結構こだわりポイントです。 What I would notice most about this is obviously the details of the hair, as well as the characteristic ears. あとこの頬骨のあたりの特徴というのも、結構ちょっとポリゴンが露出したような状態だったのが吸盤なんですけど、今回骨格表現が非常に滑らかになったんじゃないかなと思います。 The cheekbones as well, we were having some polygon issues before, but they look much better defined. ちょっとね若返って見えるかもしれません。 He might look a bit younger and fresher than before. 続いてはエレゼン女性。 Oh こちら my が goodness. 現行となります。 Here's the original for an Elezen female そしてアップデートされたエレゼン女性こういった形で and す。 the updated version. Whoa. もう特にね全体的にやっぱりポリゴンの表示数というのが、増えたことによって滑らかになって Gosh, これ that まで looks 以上にですね way イ better. メージを保ちつつ14ならではのリアルさみたいなところにちょっと近づけられたんじゃないかと思います。So with the I just need to increased see it in poly motion, count, I think like it's in front of me become a lot though, more natural, not on and it should some be easier for you to super get low a bit sense stream, of like realism with your character, or perhaps realism like in we've been an seeing FF14 sense. for months あ and とは months. 額のあたりのやっぱりこうセルフシャドウですね。自分の髪の毛が自分に落ちるこうセルフシャドウが I wonder if they'll put out a benchmark.
しきれない状態でちょっと浮いて見えるんですけど、この影のセルフシャドウのあたりもかなり自然になった They んじゃ did ない that か for なと思います Shadowbringers. Previously, the shadow with the bangs was not very natural, but now it is much improved. あとはこれちょっと素材感の話が分かりやすいんですけど、種族装備のこの首元のレザーをちょっと見ていただくと、めちゃめちゃそのグラフィックスアップデート版革の模様が表面体表がちゃんと書き込まれているというか見えるかと思います。You can also see, if you look at the collar of her gear, you can see the improvement to the material quality of the leather. これはグラフィックスアップデートされている装備にはやっぱ革の表現もこれ一つじゃないので、同じ革だとしてもいろんな革の表現今回出てきますので、革や布その素材感ぜひ注目してみてください。With this update, it's not just like there's leather that has a singular texture. There are a lot of different qualities of leather that we were able to portray, and cloth as well. So definitely take a close look. では続いて、元からイケメンの代名詞であるミコテ男性です。So these are What's with all the white hair? It must be boys, the the easiest to show the Mikote. details on. もういいんじゃないかな彼は。It's pretty good looking already. こちらがアップデート版となります。 This is the updated version. Dang, that crowd loved it. ツヤとかですね、髪の毛のこうふんわりした雰囲気、目元のこういうシャープさっていうところがよりこう皆さんね調整して Is that just white-haired 生 Graha? きやすくなったんじゃないかなと思います。But the lip shine, the hair and its sort of fluffy texture, Lip and the shine? sharpness around the eyes are all improved with this new version. Oh yes, very much so. ラハがさらにイケメンになってしまうなこれ。I think Graha's going to be even more of a hottie now. さあではミコって女性見ていきましょ And let's take a look at the Mikote female. う。はい、こちらが現行版となります。 This is the original そしてこちらがアップデート版です。 and the update. この肌の褐色っていう表現もですね、単なるこれまではちょっと色の調整みたいな形だったんですが、よりこうやってツヤが出せるようになって、環境光が暗いところだと本当に潰れてしまってたんですけど、暗いところでも、褐色の肌を使っている場合に色が潰れなくなって、しっかりこう肌の特徴っていうのが今回出せるようになりました。Right, so with dark skin, previously we only had the ability to sort of change the color of your skin, but now we have this improved shine and depth, so that even if your character is in a dark environment, you will still be able to see the features of your skin. 特に面白いのが東京ドームのバックスクリーンの並んでる映像を見ると、同じライティング環境下なんですけど、もう全然やっぱり鮮明さが右と左で違うのがね、あそこ分かりやすいなと思います。Yeah, if you look at the screen on the back here, it's the same lighting really, but they look totally different. さあ続いて、こちらルガディン男性です。 Continuing on to a Rugadin male. Rugadin? That's how you say it? こちらがグラフィックスアップデート版。 This is the updated version. Okay, もう nice. 純粋に全部パワーアップみたいな感じになってます。I just feel like generally we have powered him up. やっぱり元々のこの顔のね凹凸表現というのが、ルガディン影響が大きい種族なんですが、それぞれがですね自然に馴染むようになったんではないかなと思います。In general, all of the limitations we had before had a really significant effect on Rugadin faces in particular, but I think that the update has really improved them. 僕のフレンドにもねやっぱルガディンすごいこだわって使ってる方いるんですけど、さらにねそのフレンドがどういったこう調整してくるのかちょっと個人的に楽しみだったりします。I have a friend who is really obsessed with Rugadin, so I look forward to seeing how he will adjust his character in light of these updates. はい。では続いて Rugadin? ルガディン女性いきましょう。 Now let's take a look at a female Rugadin. こちらが現状の状態です。 This is current. そしてアップデートにより And こうい updated. った形になります。あら、ありがとうございます。大きな拍手をいただいてます。ありがとうございます。 Thank you very much. ルガディン女性やっぱりこう男性と同様にですね、各パーツ制約の非常に多い状態でこう Why これまで they ね choose like 開発されて light skin いた状態 Shrek でした。 skin tone?
That's so what it looks similar like. to the males, each part of the female face was really affected by the limitations we had. ただやっぱりこうパーツそれぞれの精度が非常に今回高くなったことによって、なんかパーツ感、オブジェクト感みたいなのが減ってしっかり顔全体馴染むようになったんじゃないかなと思ってます。But because we've been able to improve each part, they now blend together better. It looks less like they're just sort of a bunch of objects and shapes assembled. あとはこう肌の表現とか、その頬にライトが当たった時のその肌の透明感みたいなところ、何の話してんだ俺、透明感とかそういったところにもご注目ください。Also, the skin, overall, how it looks, sort of the clarity of the skin is also improved. だんだん化粧品のアピールしてるような気分になってきたね。I feel like a makeup commercial right now. 続いてララフェルです。ララフェル男性です。Next, Lalafell male. こちらがアップデート版。And updated. もうね、違いがわからないぐらいこだわってアップデートしました。So we actually tried so hard to update this that we maybe can't tell the difference. 髪はね、わかりやすいアップデートなんですけど。I mean, you can see the clothes. The clothes look pretty 見て good. ください。And the The hair is ears. probably the easiest to tell the difference, but the skin and eyes have also been improved as well. とにかくララフェルの男性女性に関してはイメージを維持したまま全く変わってないじゃん、でもよく見たらすげえみたいなところに He's saying they're already めちゃくちゃこだわりましたん perfect. で。We didn't need to update them. We tried really hard to maintain the image we had of Lalafells while still making the individual improvements. 可愛らしい、お人形のような、ね、雰囲気っていうのは維持しつつですね、まぶたのポリゴン、このまぶたの上にある丸みとかですね、より自然にしてですね、頬のラインはよりちょっと丸くね、綺麗に出るようにかなり細かく調整してます。3回ぐらいリテイクしたはずなので。So while maintaining this sort of cute and doll-like appearance of the Lalafells, we Cute. did make adjustments to the eyelids Oh, to boy. make them look more natural. We rounded out the face a bit better. Honestly, it took 3 separate tries to go over and over this until we got it right. あとですね、初期装備のちょっと襟元見てください。これまでのこちらもね、素材に比べて素材の質感までこう表現されている。さっきはね革でしたけど、こちら布で確認できるかと思います。If you take a look at the gear here, you can see that the cloth, similar to the leather from earlier, is much improved. はい、では続いて、ララフェル女性いきましょう。Now Oh we'll my take a look gosh, at a dude. Lalafell female. このようになってます。 These are going, dude. Updated They like just this. go. They get into all the details. 先ほどお伝えした通り、男性と同じように Are they going to show Hrothgar? 自然さを徹底して、 I know they're relatively new, so maybe they feel like they don't need to update them. キャラメイク調整できるよう But に I mean, that's what I play. I want an update, dude. As with the Lalafell males, we wanted to prioritize making them look more natural while still keeping them very cute and lovable. And we think we've opened up a lot more Lovable. possibilities for Wow. delicate character Not the creation. words I'd use for them. 特に今回ね、 Cute サンプル and として lovable. 褐色の肌にしてきましたけど、よりこう顔の滑らかさが分かりやすいはずなので、もう比べたら一目瞭然、どれだけやっぱり動かした時に自然に見えるかっていうところをこだわっていますので、ララフェル使ってる人多分いっぱいいますよね。So with the dark skin, I think it's pretty obvious the quality of the skin on the face and the depth of the structure there. Do we have a lot of Lalafells here? いますよね。 Kick 'em out. いっぱいいますよ There's ね。 some, there's some. Oh, yeah, there's quite a bit. Yep. 上の方にもたくさんいますよね。 Kick them out. Ah. Out. Out. すごい Out. See Out. you up top. Out. もうそうなんですよ Out. ララフェルはもう Out. とにか Out. く Notice how they're all separate. 配信でもいっぱい They have no いらっしゃいます friends. ね。 I'm And a just lot on the stream kidding. as well. はい、では続いてアウラ男性です。 Next, an aura male. Dragon Man. こちら、アップデート版となってます。 And here's the Nice updated horns. まあやはりこう暗い Dang. 肌にした時の、肌の質感表現っていうのはめちゃくちゃ分かりやすいですし、それから角とか It's 鱗っ like ていうものに関しては Skyrim Special これまで Edition 公開したもののフィードバ Parthenax. ックを受けてかなりギリギリまでこだわって調整を続けております。 It's got the ref stripes. So as you can see, the Zebras. texture of the dark skin is improved, and also we've been taking on board your feedback from what we showed previously, and we are continuing to improve the horn and scales.
より精悍さが増してですね、角とか鱗部分は本当にね、テクスチャー解像度がアップしたものがね、かなり効果的に効いてるんじゃないかなと思います。I think the improved textures, really help out with the horns and scales. これでヨハイさんにもナーマが見つかるといいね。I was never one of those. I don't know. I hope a certain man can find his Nama now that he's graphically improved. 続いてアウラ女性いきましょう。 Let's look at an Aura female now. こちらが現行版です。 They look That's the okay. original こちらがアップデート版 and the Ooh. updated. もともとアウラ滑らかなね肌の雰囲気持ってたんですが、それをより滑らかに表現して鮮明で Gosh, look how dead-eyed. All the old ones. I never noticed it. So these Aura females But already man, had quite a they all smooth look and so delicate dead-eyed. appearance, but we think we've been able to improve that. Plus, it's even just the still. color they're using. 特にアウラは Everyone's ですね、目元 white-eyed, 専用 white-haired. のシェーダーと呼ばれている専用の Right. 描画をここ目の交際だけに取り入れてますので、これまでのような雰囲気を再現することもできますし、 Not 今回 white のように hair. ね、瞳をより明確に際立たせるっていうことも One of the 可能に dudes なっ had て red ます。 hair. We've used some special shaders for the eyes, so while you can still get that look that you're used to, you can also get something slightly more defined in the eyes, like on the updated version example here. もちろんですね、アウラを使ってらっしゃる方でですね、いやいや、正気のないこう瞳というかね、あれが好きなんだよっていう方いらっしゃるの分かってます。Because we are aware that among the Aura players, some of you really like that currently dead and soulless eye look that they have. ちゃんと、パラメータいじれば再現可能になっていますので、チャレンジしてみてください。If you adjust your parameters correctly, you can still get that, so just give it a go. Crowd is pumped. Dead-eyed girls are all about them. And in general, with all of the races, please look forward to adjusting your character to your preference. でそこでキャラメイクなんですけど、まあいじりたいですよね、皆さんね、キャラクターね。You want to get into character creation, don't you now? ちょっと今条件 Dude, は where- まだ what- 精査中です what が、 about man? 皆さんにですね、幻想 Hrothgar を一 males. つプレゼントさせていただこうと思ってます。 What did he say? We're still working out the details, but I do want to get every one of you a free Fantasia along with this. まあやっぱり Oh. ね、グラフィックスアップデート、まあアップデートでクオリティ高くなるよとは言っても、やっぱり皆さんのキャラメイクそれぞれのその数値が今のアップデートされたバージョンと噛み合うとは限らないので、よりですね、皆さんのキャラクターグレードアップさせていただくためにも幻想薬お配りしようかなと思いますので、ぜひですね、それを使ってこだわりのね、さらに高品質な、皆さんのキャラクター作ってみてください。Obviously, even though the update will overall raise the quality, there's still the possibility that it won't give you exactly the look that you want right away. So we do want to give you that Fantasia so that you can go Dude, into character what about male creation, Hrothgar? and adjust Did he your just... character to Did I suit miss it? exactly what Am I you dumb? imagine. I don't think I missed it. では続いて Oh, yes. Yes. Next, we have a Hrothgar Oh, I thought he was こち done. らがアップデートバージョンです。 and the update. 最 Uh, も大きな you can see 恩恵は like the texture. ファーシェーダーと呼ばれるもう毛並み専用のさっきアウラはね目でした Sure, け it's ど fine. 今回ファーシェーダーと呼ばれる毛を My guy doesn't look like this. He looks way cooler. He's got an eye patch. ついに He's 実装されましたので just- he's これが super 超大 cool. きいです。 Similar to He's how just we cool. had these, Not only this distinctive guy, eye this guy's shaders on the just- aura, for the Hrothgar, we have distinctive fur Sure. shaders that will make their fur more realistic. Fur これはね shaders. もうすいませんもう What? 触ってもらって動かしてもらうのが一番なんで It's better if you can sort of see it for yourself. はい続いてビエラ男性です。 And now Vieira male. もともとね完成度高いんですよねやっぱり。 I mean, already he looks pretty good. アップデートです。 Totally. And the updated version. Oh my god. Calm down. Calm down, 完 audience. 成度は高いんですけど今回ね我 Swear 々が Okada イメージ just してい entered the た ring. 理想形により近づけられたんじゃない It かな looks pretty と思 good. ってます。 It looks like He Final already Fantasy looks good, 12. but we think we've brought him closer to our original vision for what the Vieira should look like. まあやっぱりこうセルフシャドウ影の入り方
全然違うのが多分分かっていただけると思うので、特徴をですねより強く表現しやすくなってキャラメイクの幅広がってますので、ぜひ理想のビエラ男性追求してみてください。So the shadows, of course, are much more natural, and also the distinctive features of the Vieira are much easier to draw out now. So please do go in and make the Vieira of your dreams. では続いてビエラ女性です。And now we have a Vieira female as well. こちら現行の状態。That's the original こちらがアップデートバージョンです。 and the Stunning. updated. これだけ、黒いね、かなり濃い色、まあ、よりダーク寄りのカラーを使っても今回のね全体的なシェーダー耐えられるようになってます。So as you can see, she's quite dark-skinned, and our new shaders can handle that level of dark skin. 正直14このぐらいの暗さの肌とかテクスチャーが一番実は苦手で、影に入ると全部質感潰れてしまって凹凸も分からなくなるっていうのが、まあ、非常にねやっぱ開発しづらかったんですけど、今回ここまで表現できるようになってます。Honestly, historically, 14 has been pretty bad in terms of displaying this type of dark skin. You enter a shadowy area and it all looks bad and falls apart. But with our new shaders, that will not be an issue. この状態でも影による陰影、それから綺麗にね感じられるようになってますし、唇のね艶なんかもしっかり出てるかと思います。And even with the already dark skin, you can see the effects of lighting and shadow are very natural and look good. Totally. 続いてなんですが、グラフィックスアップデートのさらに続き、染色箇所が鈍いになるというお話です。And now also with the graphics update, we will talk a little bit about our 2-die channels. ちょっとサンプル Oh, いくつか持ってきましたの yeah. で見ていこうかと思います。I've brought some sample images, so let's take a look. これがですね現状の状態。次がまあ今まで染色、まあこのねナイトの専用装備だと、布の部分、マントとね布の部分が染色可能でした。So on the left we have the original, and then in the middle we have the 1-die channel die affecting the cape. でこれがですね今回 And other stuff. 鈍い染色可能になるので、こういったことがね可能になります。But now you will have 2-die channels to be able to create something like this. まあ鎧本体 Dude, riding the mount, 調整できるようになります。 the PvP mount, the which gold allows you to horse. color Oh, the that would be armor as pretty well. sick. 続いて、 Ooh. こちらも見てみましょう。まあこちらがですね今オリジナルの状態。So this is the original status of this gear. 今までの染色ですね、皮の部分黒にできてた、わかりますね。And with our current dye capabilities, you can change just the What leather gear? color. Dude, that gear looks awesome. I don't even know what that is. I don't play a female character. Like, stuff could look so However, different. the clothing itself would always remain white. それが今回2箇所染色できるようになるので、まあこういった色の違い出せるようになっていきます。But now you can dye both. Amazing. これはカラーのなんだろうこう色変化が分かりやすくしているので、なんか吉田センスねえなとか思わないでくださいね。So yes, I think you can see the contrast now, and you might be able to judge me for my color choices. さあ続いても、こちらがオリジナル装備。 Here's the original for a different piece of gear. 続いてこちらがね今まで通り、服の部分ですね、布の部分染色できてました。And how it looks to dye it right now, just dyeing the cloth bit. そして今回、染色鈍いになるので、こういったカラーの変更が可能です。 Amazing. But in the future, this is what it will look like with 2-die channels. ただやっぱり Woo! 皮全体、皮の部分はですねやっぱりこう装備のデータって細かくなっていて同じ皮に見えるんですけど、この中央の胸の部分っていうのは全く素材の違うパーツで作られているので、やっぱ鈍い染色じゃあそこまで巻き込んでできるかというとちょっとそうはならないので、こういった鈍い目がどこが染色できるようになるのかっていうのはすいません、うちのキャラクターチームのセンスを信じてやってください。
So the reason that the entire leather is not dyed is actually because the middle piece is a different material system-wise than the rest of it. And this is a limitation that we will still have when creating these new gears with the 2 dye channels. So you'll just have to sort of trust in the aesthetic sense of our design team to make sure that the right parts are being dyed. まあ、全てのね細かい部位にやっぱり対応できているわけではないので、まあ、できる限りですね皆さんがおしゃれしやすく同一素材の面積が多いところをとにかくちゃんと染色できるように今全ての装備に手を入れてますので、少々お待ちください。But even though we can't promise that you will be able to dye every single bit, we are doing our best to make sure that we are giving you the best options possible to customize your gear as much as possible and, with the greatest amount of surface area being dyed. So we are working hard on it, and we thank you for your patience. Just checking the time. ファンフェスではねここまでなんですが、今後これらの要素はですね黄金のレガシー発売までの間にプロデュースされたライブなどをやって実際実機でねこう光を当てて動かしたりしながらまたお伝えしていこうと思いますので、ぜひ楽しみにお待ちください。That is all we have to share about the graphics updates for today, but I will be giving ongoing updates up to the release of Dawn Trail in PLLs and such, so please keep an eye out for that. Get this man some water. 水もらえないですか？ Can I get some water, please? 今気づいた、用意されてない。あ、来た。ありがとうございます。ありがとうございます。さすがに口カラッカラだと。ちょっとすいません、すいません。Unfortunately, if you stand up here for this long, your throat will get dry. うまい。うまい。Oh, amazing. よいしょ。さあ、では続いて、各種お知らせに入っていこうかと思います。All right, so let's move on to some more additional updates. で、 More. ここからはですね、この 7.0 黄金のレガシー発売までの間に、行われることをちょっとご紹介していきます。These updates will pertain to the time period before Dawn Trail's release. Ooh. さあ、まず動作環境の変更がグラフィックスアップデートによって行われます。So we will be having our updated system We meet him. requirements. We're good. すでにね、お知らせさせていただい Damn, てますが、 140 gigs? ぜひご確認の上ですね、準備の方よろしくお願いします。We have announced these previously, but if you have not yet taken a look at them, please do and make sure that your system is up to spec. 720. PC 環境でプレイされてる方で、やべえ、まだ準備できてないっていう方、Anyone playing on PC who just realized that they had not yet updated how they needed to? あら、結構 This いらっ guy, しゃいますね。まだ this 結 person, 構いらっしゃいます they need to まだ upgrade. 結構いらっしゃいますね。向こうもだ。あ、なるほど、結構いらっしゃいますね。この日本のファンフェスティバルではですね、各種、PC メーカー、それからデバイスメーカーの皆さんが協賛してくださっており、協賛ブース展開もございます。まだですね、グラフィックスアップデートに備えていらっしゃらない方はですね、ぜひ協賛ブースの方にお立ち寄りいただいてですね、 PC の買い替えなどデバイスの買い替えなどご検討いただけると大変嬉しく思います。Fortunately, we've partnered with several PC and device makers today, and they have a special booth set up so you can look at the equipment. So if you're not yet updated, maybe take a look over there and consider what upgrades you need. はい、では続いて、まあすでに、お知らせ何度もしていますが、フリートライアル拡大しており Yep, ます。 free trial. They said this last time. As we mentioned previously, we have also expanded the free trial. すでにね、パッチ 6.5 から実施されてますが、フリートライアルの範囲は 4.0、4.X シリーズへと拡大しています。We have expanded the free trial through 4.x. まだですね、14の世界に飛び込んでいらっしゃらないお友達とかね、ご家族とか、興味持ってるよみたいな方を、見つけた時にはですね、ぜひフリートライアルから若葉をこうバッて植え付けて、参加させていただけると嬉しいです。So if you have any friends or family, or you just run into someone who's like, I was considering playing, please foist this upon them as much as you can.
続いて、okay. Xbox いよいよ Oh Xbox my One gosh, リリース Xbox. 2月に OBT を開始いたします。As far as Xbox goes, we will be beginning the open beta test in February. こちらはですね、2月21日頃、ちょっとまだその前後数日ずれる可能性があるんですけど、2月21日頃、オープンベータを開始させていただこうと思ってます。Our current plan is to begin the open beta around the 21st. Plans could still change a few days in either direction, but that's what we're aiming for. ぜひですね、Xbox ユーザーの皆さん、プレイの上でですね、この OBT から新たな冒険 7.0 備えるためにもね、冒険スタートしていただけると嬉しいです。I really hope that a lot of Xbox players will get started right from beta and join us in 14. Xbox ゲーマーの皆さんとですね、光の戦士としてオールゼアでお会いできるのを楽しみにしております。And I look forward to meeting a lot of Xbox players as Warriors of Light in game. そして続いては、こちら Ooh, クロスオーバ when? ークエストファイナルファンタジー16、の旅路、They said this was before 7.0, right? And we are continuing our development of this new crossover Continuing with development. FF16. こちらリリース4月上旬公開予定とさせていただきます。So this will be released in early April. まあ 7.0 への期待感がガーッと上がっていくそのちょっと前ぐらいに出していこうかなと I 思 hope you い get a ますの mount. で、An Ifrit mount? 欧州ファンフェスティバルでねお伝えした通り多数の I don't know, didn't they already 報 say? 酬ご用意しております。So we are planning to release this just before the hype peaks for Dawn Trail. And as we've mentioned previously, we do have quite a nice variety of rewards for those who complete it. またファイナルファンタジー I think they already showed everything, I just forgot. Oh yeah, the 16 DLC will be out too. The second part, I think? And also we have released our first DLC for 16, you might be aware. ファイナルファンタジー 14 を待つ間にファイナルファンタジー16のプレイもぜひよろしくお願いしますと、ファイナルファンタジー16プロデューサーの吉田さんから、伝言を預かっております。 What? And I happen to have a message from the producer of FF16, someone named Mr. Yoshida, who says that while you're waiting for Dawn Trail, you should give 16 a try. すでにプレイしてくださった皆さんも DLC 含めよろしくお願いしますとくれぐれも伝えてくれと申し使っております。はい。And also to those of you who are already playing 16, please check out the DLC, and thank you very much. はい。 Woo! さあ。 How does he find the time, dude? He made 16 and this. 基調講演終われた気がするので、さあ。 Mind you, people have been shitting on Endwalker. Right on time. The end, well, like the patch cycle. 何か忘れてませんか？忘れてる？何か？ Am I forgetting something? ロス What are they forgetting? ロス Something ロスがある？あ、Frothgar? ウクラマトの？ Ukramato, yes. ああ、 Yes. そうだ。 Was he gonna show the female Hrothgars in depth? 持ってたと思ってたんですよ。 But I totally thought Wukumat was the Mikote. ご覧いただきましょう。どうぞ。 Let's look. Whoa. Sure, whatever, dude. Sure, why not? Woo. Wow, did you see that jump? Whoa. Whoa.
Why can't they be, like, fat? There's no fat characters in this game. Ooh, look at that one. She looks like a ninja. お待たせいたしました。黄金のレガシーでは残る最後の種族であるロスガルの女性をプレイヤーキャラクターとして実装させていただきます。 Thank you. After a long wait, we will finally be implementing the last race, female Hrothgar. The last 様々なね race. デザイン候補の中からできる限り、ストレートな解釈というのを心がけて強くてしなやかな体育を持つ種族として、今回デザインしてきました。We did our best to straightforwardly make these as sleek and strong looking as possible. こちら設定ですが、イルサバードに由来する種族となっており、ロスガルね、もともとイルサバード大陸に出自を持ってます。As you know, what we have for the Hrothgar currently is that they hail from Ilsabard. 比較的ね出生率、設定もう出ているのでこれまでもお伝えしてきたんですが、女性の出生比率が少ない種族ですが、優れた指導者とか傑物をね輩出しています。So you will be aware of this from the setting we have in game already, but female Hrothgar are typically rare, but they do have surpassing leadership qualities. What's the chat room think of this? トラル大陸ではですね、約 Thick. 90回が今回本拠地のような形で登場してきます。As far as Tural goes, they have a home in Yakutem. 彼女らとの出会いと They have some opinions. So Interesting. please look forward to meeting them. Oh yeah, so there's people looking forward to it for sure. もちろんね Definitely in this プレイ chat ヤーの room. 皆さんがキャラクターとしてご自身のねキャラクターとして選択可能になります。And of course, you will be able to play as them as well. Woo! 種族の追加は大変なので最後にしたいと Beautiful muscle 常 waifus. 々この10年言ってまいりました。 Agreed. Making a new race is really hard, and I have continually said throughout these 10 years that this will be the last one. He has said that every これ time. でプレイヤー種族の He should mean 追 it. 加を最後にしたいと考えておりますが、どうなるかは分かりません。皆さん次第です。 It's like, God damn I it, would like I to mean say it. this will be the last one, but perhaps I can't. It depends on you. Woo! はい、先ほどね冒頭ご紹介した新キャラクターウクラマトもロスガル女性です。ぜひですねウクラマト非常に魅力的なキャラクターになっていますのでご注目ください。Of course, our Wuklamat that we introduced earlier is also a female Hrothgar, and she is really a lovely character. So look forward to meeting her. さあこれでようやく、忘れ物も皆さんにお伝えしましたので基調講演も終わりにしていこうと思います。 Okay, and now with that, we are finally done with the keynote. では最後こちらを紹介して締めにしたいと思います。 But at the very end, I would like to show you one more quick thing. Whoa. Who's that at the top?はい、こちら吉田明子さん書き下ろしのアートととも Wow. に Ishtola didn't make the 締め art. たいと思います。 Neither did Ali All say. from Yoshida Or Akiko, Alphino. We will end the keynote. Thank you. Who's というわけで that? 黄金のレガシーちゃんと出します。2024年に出します。発売となります。 We will, I assure you, released on trail in 2024. 発売日コレクターズエディション予約特典など情報はきちんとまとめて次の機会に大きくまた皆さんにアナウンスさせていただきます。もう少しだけお待ちください。 And we will get the information on when the pre-order date is, as well as all of the collectors' information and special bonuses as soon as we can. Damn. Yeah, that's crazy. They didn't have any of that. 見たことないキャラクターがいたりもするんですが、ぜひそのあたりはね、ちょっとご想像してワクワクしていただけると嬉しい Oh, で it's a す。 two-headed king? There are several characters you won't have met before in this art, Whoa. so maybe think about Two-headed what kind king. of people Who's they that want you guy? to be and get hype. さあではケイツさん通訳ありがとうございました。ありがとうございました。 Thank you guys. Woo! Yeah! It's over. It's over for me. There's no more English here.
ファンフェスティバルオープニングに移ってまいりたいと思います。 I think so. I think it's over. まずはこの方々お呼びしたいと思います。株式会社スクエアエニックス代表取締役社長桐生隆、そしてファイナルファンタジーシリーズブランドマネージャーの北瀬義則です。どうぞ。 Who's he bringing out? There's no. Who is it? Is it the president? Is he here to talk about AI? ありがとうございます。では晴れの日本ファンフェスということで東京ドームの中央から皆さんにぜひご挨拶お願いします。はい、改めまして、東京ドームに、本日足を運んでくださった皆さん、そして配信を、ご覧の皆さん、ファイナルファンタジー14ファンフェスティバルにお越しいただき本当にありがとうございます。 Woo! すいません、いろいろ今日もですね話を考えてきたんですけれども、ピクトマンサーのですね Alright, I think that's 発 it. 表を聞いてしまってですね、 Is that it, 頭の Freya? 中が今ちょっと真っ白になってまして、ちょっと皆さんに助けていただければと思うんですけれ Did ど we も、 beat it? 私も皆さん Did ご we 存知の live 通りto see the end of another 黒幕 fan としてやって fest? るんですけれども、 conference ピクトマンサーです Freya? ね、私やってみようと思うんですけれども、さっき We ピ did ク it. トマンサー手を挙げられた方でですね、 Woo! 私と一緒に立ち回り助けてくださる方はぜひ拍手をお願いします。 Not bad. Not bad. I mean, there's not really much else to see, you know? ありがとうございます。 We're just waiting. バイパーの方で一緒に戦っている時にですね、 Pictomancer looks 私が okay. 演奏してる間助けてくださる方、拍手お願いします。 Viper definitely looks better. For me. This crowd is definitely going to play Pictomancer, though. Holy cow, dude. There's way more Pictomancer than Viper when he asked the question. But I'm going to play both. Female Hrothgars. What'd you think of those, Freya? You kind of look like one, but you're a dog. You should make female Dorog-Thars. I don't know. Some sort of dog faction. That'd be cool. So yeah, that S-Star place, dude, that zone, that future zone, that looked cool. I'm interested. I'm interested. Good job, Yoshi-P. I'm looking forward to it. When he says please look forward to it, he's talking to me. Because I am. There's no please needed. No please needed. Anyway, enjoy your day. Your night. Man, I need to go to bed. There's more FanFest, I think, to watch, but I think it's all in Japanese. So, I wonder if there's like Japanese cosplay contests. Dang. I got work tomorrow, dude. I can't stay up all night and watch this. All right. Peace out. So long. Thanks so much. Play the best MMO ever made. It's this one. Final Fantasy 14. Critically acclaimed. I don't know the whole spiel. WoW is good too, dude. You know. Wow. Yoshi-P is really having a good time. Anyway. Bye. Bye, Freya.